Introduction kita kalau to kecengsi ang litum media klembang pu editor ben cenglok klembang pu doan na tumpan pindak nang cetong don anu pan nilitong sekot pen nang litum nang chohang ateng pen nang litum nang cetong don pot nang litum pan aprang sia kiro pilo athe non pini bangke nili lifelong isi turning point ason lo nili student life pen ke pini non political party alongan nili isia daito so kelong puthak sinili rat aphan lapen nili ladak nili phan appointment nang pive ka tumhan nili ka choroji phan sinang tumhan nang chohang asi ke chengsi nili pini bangke nili BJP along Karbi Anglong East Karbi Anglong along nili phan sarsing phangcho lapen Roland Killing President Roland Killing lapen sarsing phangcho ben chenglok dak Karbi Anglong chief Dr. Tuliram Ronghang atum lapen Omor Singh Tiso MP sar lapen dak team Karbi Anglong atum doan BJP EM lapen ladak MAC board chairman ben chenglok municipal board along a chairman LEMS along chairman pen bazar committee along chairman pen doan BJP claim bang phu bang phi tum doan atum chingwai chingsai pen latum chidon sar pen niliphan nili bihe ko su nili thek thangta visita niliphan isi rat aparman lapen khailong ri aparman Karbinglong aparman aphan BJP along isi mesen ke claim ka Charlie dunlong ya phan niliphan daito nang pi tasi nili ke chengsi la so puthak pensi nili ke chengsi ka choro kangtung ke Karbinglong autonomous council along a chief man ke thenai Dr. Tuliram Ronghang CEM sir alang liphan nili chorolo athe pipotma nili alang lilong nili claim dun longji lapen claim dun thekji walang litum nang matha pen nili phan anso se nang ipakeng ke claim ke chok chelong nang pachok ponji lapen anso se iprang ke mesena sai ke claim long ye phan alang li war sai nang piapot nili alang li phan ninga klong pen akiro pilo lapenan parta ladak BJP East Karbi Anglong along kecharipon a President Roland Killing sar lapen dak sarsing phangcho sar President lapen General Secretary lapen East Karbi Anglong BJP lada committee doan claim bangphu bangphi atum phanan sitame nilininga klong pen alang lituman churulo athe party along alang litum niliphan sitame isi awar sai kam ki claim long ji aphan lapen mesen ben ki pa claim pon ju anso se nang than nang pare pen nili ki claim long ji awar sai nang pi pot BJP a committee ladak district committee Karbinglong is long a committee tuma team aphan da nili kurwang thupilo lapenan parta nili phan nili pini message long ji thek long lo je nili phan Karbinglong non he jong ki man pon a MP Omor Singh Tiso sar alang li sitame nili phan nang kichoro lapen congratulate nang pipot alang li phan nili ninga klong ben alang li phan stame lapuson alang li tumulong claim unlong pamikaji awar sai nang pipot alang li tum phan da churulo lanchot kali ladak West Karbi Anglong a president Rodip Ronghang alang li West Karbi Anglong a president han stame nili churulo lapen Bir Singh Hanse district general secretary alang li tuma phan pen atima phan stame nili ninga klong pen laso spokesperson long ki claim long pa lang litu mas tame churulo lapen Karbi Anglong autonomous council along team Karbi Anglong along ka chirap dun doan na tumhan stame nili ninga klong pen laso spokesperson na nili phan daito na pipot alang litu man churulo lapen MAC doan EM doan lapenan parta ladak BJP along ka chirap ka chitodun dak district committee pen ha abera committee long daito ke na tum an aphan sitame nilining aklong pen koson si BJP aphan lapen Karbi Anglong aphan koson si ke claim messenji ma labang ke ning isi pen ke claim nun long je aphan si abera committee village committee a level an aphan tame nilining aklong pen choro parlo lasi non nili lakaduk kawe aphan komane aphan yung sinili kiropon dak morcha do piglang ST morcha pen chenglok minority morcha pen chenglok Christian morcha pen chenglok ladak youth wing doan lapen ladak morcha doan atuman sidame nili lapuson pini
arpu ke deng long pen ke claim dun long je phan kachisik long bangke kadu kawe amorcha doan bhansame nilihin pen akiro pilo tase komane phan jong si nili kiro pon along kachoro pon along jong si mane phan badde dulang polote nili phan dianon lapen nili kadu kawe Karbi Anglong arat phan sitame nili mithang a life along nili student KSA long do bom hositame nili tum ASDC lapen CPI mela movement along nili tum ke claim dun ko an ke thek the labangke nili tum nangli tum athengnu si theklong lo laso long batai Karbi akhe long isi mentune khe ka charbu long kosom si karjab du nei ma pencenglok kaprek asai long jutang jubat along pencenglok do an asai long ko an ma ke thek ijakong ke do lapen kachini dunan labangke mithang akhe mithang long ria phansi kachar jab dun phansi do son thotsi nili non BJP long ke claim dun pusitame isi ning theklong isi arjab thip lapen Karbi Anglong aphan kaike kaching thur pen chenglok hemprek aparman pen chenglok ki japon theklong si nili mithang ta ladak isi chief Dr. Tuliram Ronghang sar aphan ning theklong si nili mithang ning chipa thelo je non kaduk kawe ilitum hemprek le chunji pusitame Karbi Anglong long ke do barim akhai doan lapen dak Karbi pen chenglok khai barim doan pen ning sipet pen ilitum ke hang che don pet polote hemprek ta longji laso aning ki thepen lapen Karbi Anglong non ilitum ke damtang CM pen mathadam polote non ki doboma CM bangke Karbi Anglong education anat pen chenglok kaprek awar sai ladak itum ke dam ali aphan me lang men chenglok kadu ko laso kaching thur asai pen chenglok bangke alang li phan ning